Nos ta kinan awe pa selebrá e reintrodukshon di e lora den naturalesa di Aruba. E lora ta un parha ku tabata ta na Aruba 76 aña pasá, den aña 1947 e lora a bai extinct na Aruba. Tin diferente motibu esei a pasa. Hopi hende ta pensa ta dor di e boa, pero no ta motibu dor di boa. Boa a wòrdu introdusí na Aruba den aña 1990 i e lora bai extinct aña 1947. E motibu ku e lora bai extinct tabata tur e kausanan humano. E lora tabata wòrdu gará, nan tabata wòrdu hinká den haula, pero tambe tabatin hopi hende, hopi kunukero ku tabata tira e loranan ora nan drenta den kunuku. P'esei nos ta supliká pueblo di Aruba pa nos bai kuida e bestianan aki e biaha akinan. Nos a haña un chèns nobo pa tin lora den nos naturalesa i ban siña kon pa biba ku nan i nan ta parti di nos herensia kultural, nos herensia natural. E ta algo hopi importante pa nos i pa nos orguyo komo arubiano tambe, parti di nos identidat. Nos antepasadonan a biba ku lora i awor nos tambe tin un chèns pa bai biba ku e lora. Sinds 2020 zijn wij hier met Arikok bezig met een project om de Prikichi te behouden voor het eiland. En we waren al een heel eind op weg om dat project op te starten, totdat in augustus 22 de Lora's ineens op het eiland kwamen. Op dat moment is het Prikichi-project op pauze gezet, zijn we ons volledig gaan richten op de Lora's en hebben wij vanuit Nederland FPNA kunnen helpen met adviezen op het gebied van voeding, verzorging en veterinaire kwesties. En meegedacht met FPNA over hoe deze release vorm zou moeten krijgen. The reintroduction here is an excellent opportunity and it's the result of a year and a half of really hard work by FPNA and the team. And this is the first opportunity for a return of some natural heritage back onto the island, and it's something that I think Arubans should be very proud of and supportive of. And it's an important part of restoring the biodiversity here. Pa e proyekto di lora akinan nos ta hañando apoyo di hopi organisashon internashonal for di Venezuela, Bonaire, for di Merka. E motibu pa esaki ta ku e populashon di lora no ta hopi haltu mas, e ta bayendo abou drástikamente dor di tur e menasanan ku tin. Tin populashonnan chikitu ainda na Bonaire i na un par di lugarnan na Venezuela, pero e populashon aki ta hopi chikitu i tur e organisashonnan di e otro paisnan aki ta apoyando nos pa nos establesé un populashon na Aruba pa asina nos tin un populashon extra na mundu kinanan ku si algo pasa den e otro paisnan ku na Aruba tambe nos tin lora ku por por yuda e otro paisnan manera nan ta yudando nos awo pa trese lora bek Aruba. Por ta den futuro nan lo mester di nos ayudo pa trese lora bek den nan pais. I FPNA, nos komo FPNA no ta, nos no por protehá naturalesa nos so, nos mester e e ayudo di nos komunidat. Naturalesa ta algo ku nos tur mester kuida huntu i e loranan aki ta algo ku ta parti na ful Aruba pa por yuda kuida nan. P'esei nos tin awor aki un WhatsApp hotline por manda nos mensahe riba 592 4476. Ora bo mira un lora, saka un potrèt di djele, manda nos location riba e WhatsApp, asina nos tur huntu por keda ku un bista riba e loranan aki. Si bo wak un lora den problema òf kiko ku ta, si bo djis wak un lora, saka un potrèt, pone un video, manda nos riba nos WhatsApp hotline 592 4476 huntu ku e location i asina nos tur por sigui kuida loranan aki huntu. Otro motibu ku lora bai extinct ku hopi hende ta realisá ta òf hopi di nos naturalesa ta sufri bou di pushi i kachó di kaya. Dus mi ta supliká tambe pueblo di Aruba sterilisá boso bestianan, wanta bo kachó den bo kurá, si por wanta pushi paden di kas i no laga e bestianan ki kana kaya i sigui reprodusí, pasobra esei ta un problema no solamente pa e lora pero tambe pa e patrishinan ku ta ei ainda, pa e prikichinan, pa tur e otro bestianan ku ta biba den i rònt di nos naturalesa. I mi kier a finalisá pa bisa ku awor ki nos tin nuebe lora kaba bulando rònt i mañan nos ta bai laga un otro ocho lora lòs i otro siman ta bai tin e delaste grupo di ocho ku nos ta bai liberá den Parke Nashonal Aruba, Parke Nashonal Arikok i despues di otro siman lo nos tin 25 lora bulando rònt den nos parke.